tidak beli, saya yang beli. Enak aja. Borong semuanya. Sama Bu Wiwik-Wiwiknya. Saya borong. Eh, kurang ajar. Nggak mau saya ajar nih. Ajar ya, ajar. Bu Yaya jangan ngambek dulu. Udah nggak usah. Biarin aja. Ah, Bu Yaya sih emang dasarnya suka tanah abang. Eh, enak aja. Teh. Enak aja ya tanah abang. Baru beres lo. Biasa lo. Disinirin pasti deh, Bu. Ada rumah kebakar? Rumah kebakar. Nus sama hidung lo. Lah, menurut apa kan? Coba lu cium deh. Kayaknya bau jengkol sama pete lo. Ya? Apa sih? Ya, lu cium. Lu jangan nyium-nyium gue. Apa sih? Ya, waalaikumsalam deh, Bu Wiwin. Sini, Bu. Ih, bawa apaan tuh? Ini apa ini? Barang yang baru-baru nih. Baru datang dari Itali ya? Adanya. Ini apa nih? Paris. Ini Bu Wiwin baru dari Paris lu. Tuh. Aduh, abang. Abang. Ambil deh Bu Yayan. Aduh, ini Pedagang juga ini? Iya. Iya, Bu Wiwin langganan Kalau gue. mau ini pedagang, yang ini pedagang boleh langganan ini Oh bukan iya, langganan lupa. Bu Baria, Bu Wiwin. Ini Bu Baria. Kenalin. Kenalin Udah dong. kenal. Hah? Udah kenal. Oh, udah kenal. Ambil deh. Aduh, kalau ini soal luar negeri, kalau saya yang punya tanah abang. Kenyataan. Punya tanah abang. Kenyataan saya Warung punya dari buncit. Paris, Aduh. Itali. Aduh, bagus banget sih. Bu, ini berapa sih, Bu? Bang, mau Gampang dong, deh. Bang. Ambil semua, ambil. Nah, kalau kayak gini tolong dong buat keluar nih. Ini. Oh iya, ini kasih aja buat orang sebelah Buang deh, buang, buang. Nggak apa-apa, nggak Aduh, apa-apa. jangan begitu ya, semek ompol ya. Aduh. Siapa? Semek ompol. Oh, namanya semek ompol. Ada racun. Mana racun? Racun apa? Ya, ini bukan racun. Keren. Ini memang Ini Udah, nggak Ibu usah, jangan ini, ngambek. ini. Ibu, jangan kejudesan. Dia emang pengambek. Ini urusan jengkol bagaimana urusan jengkol ini? Dulu berlian belakangan. Jengkol paling penting. Nih, Bu, tunggu dulu. Ah, Bu. gelang dulu, ah, Iya gelang dong, ini dulu. dulu dong. Kalau jengkol kan bagian dia tanah abang. Iya, ah. Bu Wiwit, ini berapa, Sembarangan Bu Wiwit? apa ya, Beno? Gampang Bukain, deh kalau bukain. sama nyonya. Eh. Coba Bu Wiwit. Bagus nggak? Wah. Nah, Kalau 125 juta berarti Diskon, diskon. Penduduk Indonesia. penduduk Indonesia. 175 juta penduduk Indonesia. Ada Jawa, Ada Batak, ada Bugis, ada Pais, pisang Gemblong. goreng. Ini urusan berlian. Dulu ini berlian bakal dibeli. Ini jengkol bagaimana baunya ini bikin meledak aja ini. Iya, orang tanah abang suruh pergi aja deh jadi bawa jengkol. Ah. Iya kali, emang dia kali. Irin, Gimana ini? Rin, sekarang bikin pengumuman Iya. bahwa dilarang kencing. Sekarang Sekarang. supaya jangan bau begini. Iya, bikin. Dilarang kencing. Iya. Ini perut bikin yang gede aja ini. Semua masuknya ada, buangnya kagak, bagaimana bisa melembung? Lu nggak mau ngatain gue deh. Bikin pokoknya pengumuman dilarang kencing. Cing. Sekarang. Iya, sekarang buat. Wah, tuh. Dia tuh, begitu tuh Bu Wiwit. Aduh, Bang, ini bagus-bagus banget tuh ya. Gedenya semuanya. Tuh mau deh kalungnya. Tuh, setelan semua. Kalau Paris kan emang begini, lagi mode. Duh, mutiaranya bagus banget sih, dari mana sih? Mutiara dari selatan. Iya. Ih, dulu juga Bu Baria jual lu mutiara dari selatan. Itu lain dia sih tanah abang. Masa sih? Ah, enggak, dia bilang dari mutiara dari selatan ya, Bu, ya yang Ibu jual. Eh, hati-hati lu, Bu, ntar Tanah abang lecet. jangan pegang-pegang dong. Alah, sombong. Mana yang Ibu punya, mana yang dulu tuh? Gak usah deh, gak usah disama-samain deh sama Bang dia. Ah, Ini loh, kamu pantes loh pakai di rompi. aduh yang kayak begini sih nggak kelihatan. Eh, Ibu nih untungnya berapa nih sampai Yang itu 175 buka, Bu. juta? Sedikit, Bu. ya. Yang ini buka. Yang ini jangan dong, nggak pantas buat bapak. Buat saya bakal tidur. Nggak pantas. Udah kayak Apa bapak. sih, Bang? Bu Yayan hati-hati. Ini nanti dijambret. Siapa yang nyamret? Enak Jambret sama siapa? Situ jambret ini. Oh. Lah, nggak jadi gue. Kalian dijamretnya mau? Iya ya, kalau jualan kesini muka suami saya apa muka ayah? Eh, Nyonya denger dulu, saya kesini tuh dagang. Tahu Nah, itu, nggak kayak Bu Yayan. Eh, mata kayak jengkol juga. Enak aja. Ini bakal main tinju. Iya bang. Bu, bakal main tinju. Abang ini perhiasan perempuan bukan untuk laki. Biarin kalau gua mau suka-suka. Lah, kan biarin aja nggak apa-apa. Lu pasti ada maunya lu beli-beli ke dia ya. Ya, Mau. ada. Ada. Ada Emang maunya. ada Maunya maunya dong pasti namanya juga Maunya ada ya? laki. Pasti dong. Maunya ada apa? Iya, mau apa-apa Pasti saja. ada apa-apanya dong. Apa-apanya ada. Iya Ada. pasti. Gimana sih? Apa? Apa-apa apa. Nggak jadi deh, nggak jadi deh kalau gitu. Abang, abang nggak usah belanja sini deh. Bang, abang kan mau beli ya bang? Saya beli kalau Tuh, kan. kalau istri saya tidak beli, saya yang beli. Tuh. Enak aja. Bohong semuanya. Sama Bu Wiwik-Wiwiknya saya Oh. bohong. Eh kurang ajar. Nggak mau saya nggak jadi, nggak jadi, ambil aja. Bu Yayan jangan ngambek dulu. Udah nggak usah. Biarin aja. Ah, Bu Yayan sih emang dasarnya suka tanah abang. Eh, enak aja. Teh. Enak aja ya tanah abang. Baru beres lo. Biasa lo. Kalau gue udah giniin, lu masih kencing juga, bener-bener lo. Apa madepin mana ya? Madepin kemari? Wah nggak kena. Madep wah bener lo. Biar lo tahu. Kalau gue udah merekin begini masih kencing juga, bener anjing lo. Perhatian. Taman ini ditanami bunga, dilarang diinjek-injek. Bagus. Bagus, Kang. Ban. Ini lihat. Perhatian. Taman ini ditanami bunga, jangan diinjek-injek. Bagus ya? Kamu dulu sekolah di kolam apa? Loh, ini katanya sekolah kamu nggak bisa. Ini mana yang perhatian itu? Itu D depannya, D I D. Nah, D I D. L A R A N G dilarang. Loh, bukan perhatian Bang. Nah, dilarang ngawur. Ngawur, masalah. Dilarang kencang. Kencang. Kenceng, kenceng, kenceng. Kencing. Hah? Dilarang kencing di sini kecuali anjing. Loh, padahal yang kencing di sini selalu anakmu ya. Iya, enggak ada Kak anjing yang kencing di sini kan. Waduh, berarti anakmu dua-duanya ini grupnya anjing kalau gitu. Oh, jangan menghina, Bukan begitu. Kang. Yang menghina kan tulisan, saya kan cuma baca. Oh, ini menghina sekali. Padahal anjing itu mesti turunan anjing. Tidak ada anjing turunan onta itu tidak ada. Jadi turunan anjing. Nah, kalau anakmu anjing, berarti kamu bulldog. Enggak gitu. Ini berarti ini maksudnya menghina kita ini. Loh, penghinaan. Padahal penghinaan itu adalah aduh lebih kejam daripada pembunuhan. Wah, loh, penghinaan lebih kejam daripada tidak menghina. Iya. Banyak. Ini enggak. Ini yang ngucapin siapa ini? Pasti. Ini pasti Iya. keluarga yang Iya. suka sirik itu. Loh, berat loh ini. Hei! Aspirin. Aspirin. Itu namanya. Oh. Apa aspirin? Eh, Sini lo. Ini berisik aja kenapa sih? Kenapa? Ngomong mana orang tenang udah anaknya berisik yang ini yang umurnya lanjut. Berisik juga. Ini. Lu dulu sekolah enggak sih? Emang kenapa? Ini mengapa menulis ini begini kok ditaruh di sini ngadepnya ke sana? Hah. Ini maksudnya apa? Ini ada artinya, Bung. Artinya? Udah tahu. Udah tahu? Udah Udah tahu. syukur udah tahu. Perhatikanlah kata-katanya. Kenapa kamu tancapkan di sini dan menghadap ke sini? Makanya menghadap ke situ, sebelah sini emang nggak ada yang ngencing, yang ngencing sebelah situ. Jadi rakyat situ, makhluk situ, anak situ mungkin. Tapi anakku kan bukan anjing. Kenapa ini yang harus kencing di sini anjing? Nah, Bukan anakku. ayo. Ya kalau saya tulis anak situ barangkali situ marah. Kasih ini anjing. Siapa yang ngencing di sini anjing? Berarti kalau udah dikasih tahu, kalau udah dikasih tahu masih ngencing juga berarti anak di situ anjing. Kurang ajar bener, Mas. Kamu Mas, menghina. kamu harus marah dong, Mas. Ini jadi kayu. Ini saya taruh di sini. Ini saya taruh, Bu. Saya kalau gak disuruh, saya kagak taruh. Kamu kok mau disuruh? Kamu itu kan punya pikiran. Dia punya pikiran, maksudnya jangan sampai saya diomelin terus. Orang-orangnya kencing, saya yang diomelin. Ngomel. Yang ngomel siapa? Biar juragan saya. Juragan lu kan mestinya terima kasih. Kenapa terima kasih apa? Lantaran anak gua kencing di sini, kebun lu tumbuh subur. Ya, tapi buat kebun subur, tapi baunya selebar ke kamar-kamar. Kalau dia mau nggak mau bau, hidungnya ditambel aja sama gua sendiri. Alah, gua bilangin lah. Panggil, panggil, panggil. Nyonya, nyonya. Nina, sembarangan. Apaan? Mas, ini dicabut, Nyonya. Siapa? Ini yang makhluk ini nih. Apa yang dicabut? Dicabut. Apa yang nyambut? Makhluk Ini kan planet. gue. Nenek peot.